Hola, mi nombre es Jady Sariana Marulanda Gordillo, soy de grado cuarto y voy a preparar una torta de vainilla. Los ingredientes son 3 huevos, 8 cucharadas de aceite vegetal, 2 cucharadas de polvo para hornear, 1/4 de agua y por último una taza de mezcla de vainilla. Acompáñame a preparar la torta. Primero vamos a echar los huevos a una taza. Luego los batimos. Ahora le echamos polvo para hornear. Luego volvemos a batir. Ahora le echamos el aceite vegetal y volvemos a mezclar. Ahora integramos la harina con la mezcla. Ahora mezclamos. Le echamos un poquito más de harina y no prendemos la licuadora, la batidora, solamente la utilizamos como si fuera una cuchara. Ahora vamos a volver a echar el resto de harina que queda. Y hacemos lo mismo como lo que hicimos primero. Ahora vamos a echar un poquito de agua. Los éxitos del pop que unen a América Latina. Toca o haz clic en la imagen para empezar a escucharlos. O simplemente, di Alexa, reproduce Somos Pop. Y vamos a hacerlos. Y eso está bien. Ahora la vamos a prender.
vamos a echar un poquito de agua. Ahora volvemos a hacer lo mismo. Ahora la prendemos. Ahora vamos a echarle esencia de vainilla negra. Y ahora la batimos. Y ahora ya terminamos de hacer la mezcla. Ahora que tenemos el molde engrasado, con ayuda de mi nona vamos a echar la mezcla. Ahora le damos 3 golpes para evitar las burbujas. ¿Ya? Ahora vamos a dirigirnos al horno que está precalentado con 130 grados. Ahora metemos la mezcla al horno por 50 minutos. Nos vemos en 50 minutos para ver cómo nos quedó. Hola, y por último, esto es el resultado de la torta de vainilla. Gracias.